Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no yuav hais dua ib zaj me kwv huam lom zem xauv npo tuaj rau koj thiab kuv peb mloog lom zem laug caij laug nyoog dua. Thaum yus tseem yau no tsis hais leej twg, 15 xyoo ces yeej yuav tsum ntshai paum xwb xwb li ntag no. Muaj ib tug no, kwv no nws hais tias, Ob tij laug, kuv pheej mloog koj cov kwv huam, koj pheej hais tias niam tij txi kwv, kwv vaj niam tij coj mus aim pem teb, tej thaum niam tij dag kom yus mus hauv txaj thiab muab yus aim. Kuv qhia koj nawb, kuv hais kuv zaj rau koj mloog nawb, koj hais rau peb mloog no nawb. Tus kwv no mas lawv tias, Tij laug, thaum ntawd na, thaum ntawd ces kuv txiv peb ua ib lub me neej kuj zoo thiab nawb, muaj nyiaj thiab. Kuv tij laug txawm mus yuav tau ib tug poj niam, ib tug niam tij zoo nkauj, rau qhov tias yus ua lub neej zoo ces yeej nrhiav tau cov poj niam zoo. Ces kuv tij laug nkawd twb muaj li thaj tsam 30 xyoo nawb, ho kuv tseem nyuam qhuav li 15 los 16 ua hluas nyem ncua xwb. Yus twb tsis tau txawj mus tham hluas nkauj lawm, thaum no mas yus yog muaj hais ces qau tsis tau ple ho tij laug. Ces yog li ntawd ces kuv tij laug txawm mus ua luam na, ces lawv cia li tso dab tom kuv tij laug tuag lauj. Zaum no kuv txiv lawv hais rau kuv hais tias kuv niam tij zoo nkauj dhau lawm, thiab yuav niam tij mas yuav tas nyiaj ntau no 30 choj. Cov neeg zoo nkauj xab maim no mas yuav mas poob nyiaj ntau. Ces yog li ntawd ces kuv txiv lawv hais tias kom muab kuv niam tij txi rau kuv, kuv kuj tsis kam. Lawv kuj nug kuv niam tij, kuv niam tij kuj xav tias, Ab, tij laug nkawd tseem tsis tau muaj ib tug me tub me nyuam li thiab ces yog hais tias txi los kam thiab nyob ntawm seb lawv cov ua niam ua txiv hais li cas xwb, thiab tsis tas li los nug seb kuv puas kam. Lawv nug yus ces yus tsis paub li los yus saib niam tij zoo nkauj dhau mus thiab, tib tug pob tw loj nteev ho xub ntiag yeej yog tias chom cees ho zoo nkauj kawg nkaus ces yus cia li lam ncaws ncaws haus thiab xwb. Ces thaum lub niag caij no ces xyov li tiag, yus ces tsis tau ua ib teg paum dua li lauj, yus ntshai ntshai li ntag. Ces yus xav tias ua zaum no es yus cia mag niam tij muab yus qhib tshim qhib thawj teg ntag es yog tias yus niam tij muab yus qhib thawj teg yuav zoo cas ne? Ces ab, yog li ntawd ces thiaj xav ntshe yuav mob los yuav zoo los yuav zoo cas ne. Ces nrog niam tij pw tau ob hmos yeej tsis kov niam tij li ntag lauj, ntshai ntshai niam tij ib nyuag chwv yus mas yus muab nws sab tes tshem kiag. Nws muab nws cev tes tuaj khawm kiag yus mas yus muab nws sab tes tshem kiag. Ua no ces niam tij pheej ntxias ntxias yus tab sis mas yus ntshai ntshai heev lauj. Ces yog li ntawd ces zaum no na, muaj ib zaug ces ab, muaj ob niag laus nyob hauv tsev thiab ntshe Niam tij yuav muab yus ntxias coj mus aim los ntshe yuav qw yuav nti thiab ces ntshe ob niag laus txaj muag thiab no ob niag laus. Muaj ib hmos ces ob niag laus txawm tias, Au yog tub thiab nyab lauj, hmo no ces wb mus tim dab laug lawv, wb mus saib dab laug lawv lawm. Es tej zaum yog tias lig ces wb tsis los los es wb pw tid lawm ces ob niag laus tsov tom no cia li khiav mus thiab lauj. Ces niam tij wb nyob lawm, tsaus ntuj zus ces xya yim moo ces niam tij kom mus pw ces yus tsis kam ntag. Niam tij mus pw ua ntej ntag lauj, niam tij pw teb tuj hle ris tsho mas tsis paub hais li, tib lub loj loj dub nciab mis mas chom cees pob tw mas ntug ntoo rau tom txaj tom taw teeb tib si. Kuv mus qhib plho pom lawm, rau qhov tias tsis hais na, yog tias yus tsis tau ua tes pom los yog yus pom paum pom mis ces qau yeej tsum tawv xwb xwb li ntag. Qhib kiag qhov rooj mus pom kiag ntawd xwb ces qau tawv thaj thim no, qau tawv kiag thaj thim xwb ces niam tij tias, Ne ne ne, kuv twb kuv hais pheej tsis los los poj. Ces niam tij los ntog nkaus yus tes ces yus ntshai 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 ces niam tij coj yus mus pw tom txaj, maj mam ntxias yus maj mam plhws, maj mam plhws nram yus qab noob qes tuaj mus rau pem yus tus noov, maj mam muab plhws mus plhws los niam tij saib, yawg kwv no ntshe tib rab tseem me me ntshe tsis khwv os, lwm hnub maj mam ntxias kom lwm hnub loj zus kom nws laus zus es loj zus laus zus loj zus tuaj plaub zus mas ntshe thiaj yuav qhav ntag. Niam tij hais, niam tij thaj, ces niam tij maj mam muab ntxias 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 los ces pw zoo rau niam tij xub ntiag. Ub, lawv cov peb cov niam tij xab maim no mas lawv tsis dog dig, ntxias ntxias pw nws xub ntiag ces nws maj mam hnia hnia yus rau nrad ces tos yus saib ces nws npuav nkaus ces ua yus, yus cav tshee thiab yus ntshai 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 tshee tas. Ces niam tij muab yus ua ces yus phev mas tshuav tawm xwb lauj. Ces niam tij mam li maj mam muab yus tsaws kiag rau saum nws lub plab, nws mam nrhab ces yus ces tawv tawv ces nws muab tsij kiag rau ntawd xwb ces ub, thaum muab tsij kiag tag nrho ib yam rau hauv cas hnov mloog kub lug zoo tag npaum li ces yus ces xoom ob peb teg xwb ces ua nws niam tij twb mloog tsis tau ces ntov txhij txhej txhij txhej mas thawj phev los thawj zaug mas sim neej no lauj, zoo nyob tiag tiag no tij laug na. Niam tij mas phev los thawj zaug xwb ces niam tij tuav kiag kuv lub pob tw mas niam tij tsis zog tib teg ntiab hauv ua nws su pauv hauv tuaj thiab mas kuv mas ua nws zoo li ua dhia saum es yus dhia ntawm tej choj rau qab pas thu dej nrov tshuaj rau hauv ub mas ua nws heev tsis heev ntag. Tag nrho xwb kuv zog ntaug kiag kuv pw kiag sab tod niam tij tias ne zoo li cas xwb kuv tias ua niam tij zoo tag npaum li no ntag ua cas koj tsis qhia kuv tias ua koj es zoo nyob npaum no no. Yog koj hais tias nrog koj pw es ua koj zoo nyob npaum no mas ub, thawj hmo ntshe kuv twb ua los lauj, cas koj tsis qhia kuv li. koj es muab kuv dag dag ntxias ntxias tsam no es kuv ua teg no tas es zoo dhau lawm ua teg ntxiv. Niam tij mab xuas kiag tib rab rov qab tawv qhawv rov qab tuaj, muab niam tij nruab kiag, niam tij tias kuv mam qhia koj nawb me kwv es wb ua txhua txhua thaj. Zaum no niam tij khoov kiag tib lub loj loj kuv tuaj tom pob tw no saib mas dub nciab luaj cuag paum twm. Kuv rab mas thaum ntawd mas yus tseem me nyuam hluas ces tseem qhuav tuaj plaub, cov plaub tseem qhuav ntev ib nyuag yag tes no xwb lauj. Ces muab niam tij tuaj tom pob tw khawm kiag zoo li cov txiv aub es khawm tus mos aub es yus mas twv kiag rau mas yus tseem tsis tau txawj ua heev mas yus ua ua mos mos mas ua cauj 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 mas niam tij tias maj mam me ntsis, maj mam me ntsis, niam tij mas maj mam qhia yus mas yus ua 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 ua. Tab sis teg thib ob no ces li 15 nas this xwb tib teg ua nws rov nroo ntws, niam tij tias ne, puas zoo thiab? Niam tij, zoo kawg nkaus, yog koj ntxov qhia kuv mas ho yog ntuj, ua cas koj qhia kuv lig tag npaum li os. Ua li ntawd na, tag hmo no ces tsis tau li ntag, tawv twg ua xwb na. Niam tij tias nyob ntawm koj xwb mas. Ces hmo ntawd xwb ces muab niam tij xa peb plaub teg tag, ces ua siab yuav niam tij los txog niaj hnub no li lawm tiag tij laug. Txoj kev hlub ntawm niam tij thiab kuv mas zoo tiag tiag nawb. Ces ua tsaug rau koj tus mloog, peb mam sib ntsib dua.